Thursday. We're camping out. Hi. Hi, hon. Please say hi. Hi, cheese. Simple cheese. Bo, wave. Bo. Bo. Go this way. All the way, all the way. Hi. Koj nyob twg? Koj nyob twg? Kuv ces yog tub xeem Hmoob Muas, kuv tuaj pem lub zos Av Dub Tuaj. Yog lub roob Kub Twm thiab Kub Nyuj. Koj ne? Kuv los? Koj ne? Kuv lub npe yog Lis Vauv. Nyob zoo. Ntawm no kuv hu li Lis Vauv. Nyob zoo. Tsis tau. No. Kuv yuav thaij teb tuaj. Nyuam qhuav tuaj txog mus li. Koj thaij teb tuaj nyob no peb xyoos. Vas thib 19 no kuv nyob no peb xyoos. Tab sis kuv cov tour Thailand. Thaum twg kuv paub, kuv on fire na. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob no Av Liab. Nyob zos Av Liab. Av Liab. Av Liab thiab Xos Mis. Peb cov Hmoob Av Liab zoo ntau hos. Kuv li npawb yog Xoom Tsib. Nobody asked. Kuv tuaj kuv thaum twg los tau. Nej xav tuaj ntsib lub zos twg los kuv coj nej pais tau. Nqis roj xwb los kuv tsis ask nej for money. Tsuas yog tsib txhiab xwb, tsib txhiab Amelikas. Ub, tus no yog leej twg? Kantio. Kuv muaj Kuv muaj kab heev, kuv quaj taug kuv nyiam quav ntsis. Me dancing. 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 I like the dancing. Kuv nyiam dancing. I'm a real gangster. Okay. Tus no yog leej twg? Tus ntxhais nquag na. Kuv nyiam pw txog 9 moo. Hnub tuaj siab qhov quav tag los kuv tsis paub sawv li thiab. Kuv nyuam qhuav hais shut up tab sis kuv tsis paub cas kuv hais ntawd thiab. Kuv ua cas li koj xav ntau leej twg? Cov tom Hmoob Meskas no. Marshmallow thiab hamburger xwb. Tus no mas ua nyab mas tsis ua. Ob lub qe xwb. Ob lub qe xwb no. Ob lub qe thiab tus nyuj thiab tus twm thiab. BFF me. Friends forever. I said okay. I said what? She said uh. I said, She said what? She said uh. I said why you stuck? She said fuck. I said who? She said not you. Then I said. Then who? Npub, xis los. Hello, kuv ntshai qav. Tab sis mas kuv ntshai qav xwb, kuv tsis paub hais tsis ntxiv. Kuv nyiam noj qav ko taw ntau. Nrag xwb. Tus no yog tus pes lus lawm. Kuv yog Npub. Kuv yog qaug neeg nrog kuv neeg tuam. Ua tus neeg kawg tim thaij mas pem. Kuv muaj kab. Yog kua, yog kua ne. Nej saib kuv thaj pab ntses. Hais, ua kuv tsa tes kuv xav ntaus nej. Kuv luag. os, poj niam, neb saib kuv plaub, kuv dhia tsis ntub dej li. Okay, talk to me, talk to me. Hello, look at me. I want to talk to Daniel. Okay, okay, yes, oh. 5.99 only. You like my pretty smile? I'm a rice boy. Now I can move on to front counter. Oh, come front counter. Hello. Hello. Like that. Okay, that's enough.